Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakk liyudhhirahu ala'd-dîni kullihi velev kerihel müşrikûn. Allahumme salli ve sellim ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve zidni ilme amma ba'd. Məşhur olub zəif olan hadislərin beyanı silsiləsindən növbəti rivayətimiz Hadis innəha sıfatur Rahman. An Amrata binti Abdurrahman an Aişə enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'atha raculan ala sariyyə fekâne yeqra'u li ashabihi fi salatihim feyakhtimu bi kul huvallahu ahad. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سلوه لأي شيء فعل ذلك فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن عز وجل فأنا أحب أن أقرأ بها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبروه أن الله عز وجل يحبه. أخرجه البخاري قال حدثنا أحمد بن صالح ومسلم قال أخبرنا سليمان وفي الكبرى والنسائي في الكبرى قال أحمد بن عبد الرحمن بن أبي وهب قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن سلم قال حدثنا حرملة بن يحيى وابن داود وابن حبان رواه أربعتهم أحمد بن صالح وأحمد بن عبد الرحمن وسليمان وحرملة عن عبد الله بن وهب قال حدثنا عمرو بن الحارث عن سعيد بن أبي هلال أن أبا الرجال محمد بن عبد الرحمن حدثه عن أمه عمرة بنت عبد الرحمن وكانت في حجر عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فذكرته. Bu rivayet odur ki Ayşe radıyallahu anh danışır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seriye gönderdi ve onun başına bir kişini tayin etti. O da onlara namaz kıldırırdı ve her kıraatinin sonunu Kul huvallahu ahad suresi okumakla bitirirdi. Kıyaatten sonra adamın emri altında olanlar bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e zikredirler ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ondan soruşun ki neye göre bunu edir? Ondan soruşurlar diyor ki çünkü o Ar-Rahman'ın sıfatıdır ve ben o sureni sevirəm. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki ona deyin ki Allah onu sevir. Hadisin tehkizini biraz zikir ettik ve 4 yani tariki vardı. Ahmed bin Salih, Ahmed bin Abdurrahman, Süleyman ve Harmala, Abdullah bin Vahb'dan, o da Amr ibn Haris'ten, o da Sa'id ibn Abi Hilal'den, o da Ebu Rical Muhammed ibn Abdurrahman'dan danışmıştır. O da anası Amra binti Abdurrahman'dan danışmıştır. Ve o da Ayşe radıyallahu anh otağındaydı ve hadisi zikredir. Bu hadisin isnadında şiddetli ittirab olmakla beraber biz deyirik ki bunun medarı yani dönüp dolaştığı yer Sa'id ibn Abi Hilal'dir. Sa'id ibn Abi Hilal el-Leythi mevlahum Ebu'l Ala el-Mısri qîle medeniyyul asl. Kâle Ebu Davud semi'tu Ahmed yekûl Sa'id ibn Abi Hilal semi'u minhu bi Mısra el-Kudama feharac za'amu ila'l Medine. فجاءهم بعدل أو قال بواسك كتب كتبت عن الصغار وعن كل وكان الليث ابن سعد سمع منه ثم شك في بعضه فجعل بينه وبين سعيد خالدا قال خالد بن يزيد ثقة قاله أبو داود. Yani burada Ahmed bin Hanbel rahmetullah diyor ki Mısır'da ondan Mısır'da kadim olanlar ondan eşitmişler. Sonra oradan çıktı ve Medine'ye gittiği iddia olundu ve onlara adaletle gelmişti. Ve deyirdi ki yani küçüklerden yazdığım bir toplu yani kitap var ve hamısından yazmışam. Ve Leys ibn Sa'd ondan hadis eşitmiştir. Sonra ise bəzilərində yəni eşitdiyi bəzi hədislərdə şək elədi və onunla onun arasında Halid'i koydu ve dedi ki Halid ibn Yazid Sika güvenilen birisidir. Bunu Abu Davud rivayet etmiştir. Yani adamın yaddaşında problem olduğunu işaret edirlər. Həmçinin
وقال الساجي صدوق وكان أحمد يقول ما أدري أي شيء يخلط في الأحاديث. Tahzib-i Tahzib'de yani sadece zikredilir ki Ahmed bin Saduk diyor ona ve diyor ki Ahmed dediği şey bilmirəm ki o nedir, hansı şeydir, yani necedir ve hadislerde karıştırma edir, hadisleri karıştırır. قال أبو بكر الأثرم سمعت أبا عبد الله يعني أحمد بن حنبل يقول سعيد بن أبي هلال ما أدري أي شيء حديثه يخلط في الأحاديث. Burada da yani Asram Ahmed bin Hanbel'in bayağı okuduğumuz sözüne yakın sözlü şeydir ve diyor ki bilmirəm ki onun hadisi hansı şeydir, yani hadisi nedir ve hadislerde karıştırmadır, hadisleri karıştırır diye zikredir. Ve sahabeden birçoklarını da yani Sa'id ibn Abi Hilal yani görmemiştir. Ve bu hadis iki sebeple zayıftır. Birincisi senedinde itiraf vardır. İkincisi de Sa'id ibn Abi Hilal zayıf ravidir. Dolayısıyla da bu hadis sahih değildir. Zayıftır. Vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'in.